Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Miqyaer-or, nawr ngaq-euq naqdur ma. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr sheuqghae-eu ghaq. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr cawba nya-eu ghaq. Miqyaer-aq, ngaq-anr kakhof ghaq. Miqyaer-or, nawr ngaq-euq naqdur ma. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr sheuqghae-eu ghaq. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr cawba nya-eu ghaq. Miqyaer-aq, ngaq-anr kakhof ghaq. Huiqdui dui-eu Miqyaer-euq nuigaq, iqmalavshav naeq-aer maqtser huiq nga. Mqdzeq dzaqlaer nae maqbaw byov nya. Tiqjawr-iq maqpar lavni zif-a. Muiqdui dui-eu Miqyaer-euq nuigaq-aq, yawqjeq navluf naeq-aer maqtser muiq nga. Iqbax mr-eu mirkhanqzaq-anr kakhof laf. Maqngaeq le ni Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-or, nawr ngaq-euq naqdur ma. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr sheuqghae-eu ghaq. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr cawba nya-eu ghaq. Miqyaer-aq, ngaq-anr kakhof ghaq. Huiqdui dui-eu Miqyaer-euq nuigaq-aq, iqmalavshav naeq-aer maqtser huiq nga. Mqdzeq dzaqlaer nae maqbaw byov nya. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Kalizaq-euq miqzaq hawr-eu khaqdzerzaq-euq garkawv mirnan maeq-eu maqjir-euq mirnae, iqnan khoergar nae paraer tawf ma de. Kalizaq-euq yawfjir nymrjir-euq aqda-aq, aqjox-aer yapyeuf ta laer aer nar, yawqha-euq yawfjir nymrjir-anr yawmuiq-aer uvlanr-awr, miqsawr yawyaq-anr yawtsaq yawdawr jeq mrnya larni maeqnaeq nya-eu tsawrhaq yapyeuf mae. Yawqha-euq yawfjir nymrjir-anr maquvlanr nya nar, Miqyaer-euq Kalizaq armur-anr aqjox-aer uvlanr-awr hawpir nya nmr. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kali-aq, khaqdzerzaq-euq uqduq mae. Khaqdzerzaq deuq-aq, miqzaq-euq uqduq mae. Aqkaqzaq-euq dawqdaq tiqdawq narhaq sher. Laqdu yawhuiq aqcawq yaqkhav, mawqghaw yawmanr aqcawq ghaqyaq, mawqpir aqcawq aqjaf, bajiq smrtanr yaqkhav laer aer-eu mae. Ngeur mae laq? Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Maqkuv yawhuiq 10 yawnyir 43-anr hawsher. Nawmaf-euq lafkhoer aqcawq navmaqtser huiqmawf manrmawf-eu ghaq, aqcawq-euq myawqkhaer yaqghov mae. Nawmaf-euq lafkhoer aqcawq-euq maeqhu jawrmawf-eu ghaq, aqcawq-euq yaqkhav yageuf taef-a. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq-euq yaqyo khawf, aqcawq nae bimr cu-eu laer oe-euq maqngeur-a. Aqcawq gharduq mrle-euq uqtaf, tsawrhaq ghawqmyani-anr kakhof-eu gharduq shirdan le-eu laer oe-euq ma laer aer-eu mae. Dawqmaeq yawhuiq 6 yawnyir 6 khawr-eu 9, yawhuiq 6 yawnyir 6 khawr-eu 9 lafkhoer aer-eu, iqnan ngar nawmaf-anr bif-eu zanrdawq khofdawq heudeuq-anr nawmaf tiqjawr-iq taqngaer. Zanrdawq khofdawq heudeuq nawmaf-euq zaqdeuq uvdeuq-anr maeqnaeq tsovnaeq-awq. Irkanr jawr ngae maqaer, garmanr kaq gar ya ir ngae maqaer, ghaqnaq naqluf ngae maqaer, gar mrluf ngae maqaer, zanrdawq khofdawq khoerdeuq-anr guipov pov-awq. Zanrdawq khofdawq-anr maqya ngaerni, nawmaf-euq laqdu-anr maqaer, narkhawr-anr maqaer, geuf-awq. Yawqha-euq nymr-anr, nymr larghov banq-anr maqaer, kmrcaer ghovsov banq-anr maqaer, bofmyanq taq-awr bijav-awq. Aqda aqma deuq-or, nawmaf-euq zaq nuima paerlar paq-aer taqjanr naeq. Sanqpaq Yeqsur-euq yawsanr khof maeqnan caw tae nyani maeqnaeq tsovnaeq-awr bosav huiq-awq. Dacuir nae yuif paq-aer ghae nar, ya yuif mae. Dacuir nae maqyuif-euq aqda-aq, yawqha-euq zaq-anr maqgaq-a laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Teumirnae, yawqha-euq zaq-anr gaq nar, yawkhav khav-aer maeqnaeq tsovnaeq-awr, zaq-anr daefjeq daefkawv maeqnaeq-awq. Aqyawf-euq zir jir ngae keuvni maqngaer ler-ar. Aerkhawf, zaqdeuq lafkhoer aqdzawq dzawq argan gan-eu nuima anr-eu deuq-anr-aq, dacuir nae yuif yuif-aer yatae dov ghae-eu mae. Yawqha-anr maeq-eu tsov-eu saqlaq deuq-euq dawq-anr narhaq-awr, khar ghaenya-eu gar keuvni dzawgeuf-awq. Zaq-anr maeq-eu tsov-eu-aq, taqnyir naq. Dacuir nae yuif nae-aq, aqyawfmaf maqshir-ar. Aqyawfmaf shirgar maqkeuv-ar. Teulof-aer janr-eu jeq-aq, aqyawf-anr kakhof gar dur-eu mae. Aryamq tsaq ngae zaq-anr maeqpar tsovpar-awq. Zaq cawv-ir ni ghaq baf taq baf-a. Nuima huiq-eu tsawrhaq laeq-eu laeqbymr bitawv-awq. Aqyawf-anr kakhof naeq-eu arsaq saq-eu maqbaw-a. Dawqmaeq dawqtsov-anr narhaq geuf-eu tsawrhaq tiqnan-aq, tsawrganr byanlar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, zaq-anr diqdiq-aer maeqnaeq tsovnaeq-eu jeq-aq, zaq-euq gharduq muiq-eu mae. Khardaef mawf-eu bidaef nar-aq, aqma-euq myavpyawq-anr khaqnav sawv nya-eu mae. Nawqli-anr nawr yawmuiq paq-aer maeqnaeq tsovnaeq nar, nawr khanqsaer ya taef-a. Aqyawf-aq, nawr bi shafdawr ni tiqjawr-iq maqmr-a. Hawmawr nya-eu jeq mawrler-eu jeq jav-awr arpyar daqtaq-awq. Miqyaer sheuqghae-eu maeqnan maqcaw tae-eu tsawrhaq deuq maqaer, tsawrjeuq deuq maqaer, khardaef mawf-eu lof-aer yawsanr khof maqbaw ni daef-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq yawsanr khof-anr caw tae-eu tsawrhaq nuisar of-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawzeu baw paq-aer ghae-eu tiq ghaq pyeuflar-awq. Tsaqler ni mr-eu maqngeur nar, ghaqler ni taqmr. Miqyaer-anr gaq-awr guiqlanq shar-eu tsaq mae. Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-awr yadaef-eu mae. Miqyaer-euq Yawsanr tiqbyan ni bijawr-awq. Yawsanr Miqyaer tiqbyan ni bijawr-awq. Yawsanr Miqyaer-euq arsiq bisiq le-awq. Miqyaer-euq saevdzeuf bi anrlar-awq. Kalizaq armur-anr sheuqghae-eu tsawrhaq, iqbax taqkhar maqya-eu tsawrhaq yabi pyeuf mae. Miqzaq khawf tiq ghaq taef-aer yabaw-awr, zaqdeuq khawf Kali-anr jan-eu tsawrhaq yabi pyeuf mae. Aerkhawf, maqnarhaq ni aqdzawq argan gan-eu zaqdeuq maqya bipyeuf-a. Kalizaq-euq armur-anr sheuqghae-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-euq gar-anr haw-eu pyav-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu mirnae, iqbax taqkhar maqya bi ya. Yawqha-euq nuinoeq nuilov geuf-eu nuima nymr-eu, aqgaf jav uir dawryaef-eu, aqcawq-anr dawq-eu cae-eu, pyur-anr maerjuir juir-eu, heulof-aer ghae-eu tsawrhaq maqya bipyeuf-a. Heulof-aer ghae-eu tsawrhaq yapyeuf mae. Daqyan-anr yawmuiq-aer ha-awq. Muiq-eu jaq-eu jeq-anr gaq-eu nuima taqnya-eu, nuima dawr-eu, muiq-eu shawr-eu yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu, heulof-aer ghae-eu tsawrhaq yabi pyeuf mae. Jan-eu jeq-anr tsaq-eu, jancoer paq-aer ghae-eu Miqyaer-euq dawqkawq-anr zifdan ni yatuv taeq taq mae. Khoerlof-aer tuvtaeq taq-euq lafkhoer, marmar ni tsaq-eu jeq maeq-awr, aqcawq-anr ghaq bifnaeq nya-eu uqtaf, maqnar khaqgeuf-eu tsawrhaq deuq-anr aqyawfmaf-euq yawlaeq mawrler ni toeqmaeq nya-eu tsawrhaq yabi pyeuf mae. Aqjeq mirnae aernar, aerdawq maqnarhaq-eu uqtaf, gardanr maqtsoeq-eu jeq ja-eu lafkhoer, aqcawq-anr maershuir shuir shuir-aer canpyawv-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr-eu mae. Teulof-aer maqya pyeuf ni, Miqyaer-anr gaq-awr guiqlanq shar-eu tsaq mae. Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geufgeuf-aer yadaef mae. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq deuq-aq, maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq-euq maeqbawq mr gar maqnarhaq-ar. Iqbax mr-eu tsawrhaq deuq-anr narhaq geuf-awr maqcaw tae-ar. Miqyaer-anr maqyeu deuq-anr tafler gmler-eu maqbaw-ar. Sanqpaq Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq narhaq geuf-eu gar laqkhaq caer-awr, uqcif nan'ghanr maqcaevler ni zanrdawq khofdawq dzawgeuf-eu baqdanae, lawrbaq gawrtaw daef-eu arbawr lof-aer yamq law tsaqni arsiq lof-awr arpaf kov-ir-eu maqbaw-aer, kharmr-eu jeq guiqlanq baw mae. Maqtsaq maqdawr-eu jeq mr-eu tsawrhaq jaqlaer nae bikhaer dzaqghae-eu ghovyoeq jaev bymr-anr dur-eu mae. Iqbax mr-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer nae yarkhaq dar-awr, ghovbaq lafnyir yasaq taef-a. Yawtsaq yawdawr deuq-euq garma, Sanqpaq Miqyaer khawpir naeq taef-a. Maqdawr deuq-euq garma, luq-ir saer-ir gar keuv taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq yawsanr tiqbyan ni bijawr-awq. Jirbaq taqdawr yaef-aer teulof-aer ghae-eu jeq-aq, nawmaf-anr bimuiq bidzaq lar-eu jeq maqngeur-a. Nawmaf-anr biluq bisaer-ir-awr, bicawv-ir-eu taefmae. Teulof-aer maqjanr ni, Miqyaer yawsanr nawmaf-euq lafkhoer tiqbyan ni bibyan lar-awq. Miqyaer-euq arsiq bisiq le-awq. Myavnav-eu, jaqyaef dawryaef-eu, maqtsaq maqdawr-eu, bawq-iq ghae-eu, heulof-aer ghae-eu deuq taqmr dovlaf-a. Heulof-aer ghae-eu deuq mr-eu tsawrhaq deuq-euq lafkhoer, Miqyaer maqjawr nya-eu uqtaf, Miqyaer-euq arsiq maqsiq le nya-eu mirnae, mqtav mirkhanq-anr maqle nya-a. Miqyaer-euq lafkhoer nae siqle-euq Miqyaer-euq arsiq laer aer-eu heudeuq mae. Tiqjeq-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, laqkhaq caer-eu jeq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, nuisar of-eu jeq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, nuima ghawqmanrni taq-eu jeq mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, aqcawq-anr ghawqshaq gaqnya-eu nuima anr-eu jeq mae. Kof jeq tiqjeq-aq, yawmuiq jeq mr-eu jeq mae. Shif jeq tiqjeq-aq, sarjax yif-eu jeq mae. Yaef jeq tiqjeq-aq, nuinanq nuiyu anr-eu khawr-eu yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu heudeuq mae. Miqyaer-euq lafkhoer nae siqle-eu arsiq deuq mae. Miqyaer-euq arsiq laer aernar, heudeuq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Kali-anr taf-eu tsawrhaq deuq-aq, shiqshaq jir-euq nuikhanr hawr-eu shiqshaq jir-eu nuinoeq nuilov heudeuq maqanr-a. Heudeuq dawqtawvluf-anr lavsaef jir-euq mae. Aqdui Miqyaer-euq Yawsanr-anr ghoe-awr daefluf-eu ngeur nar, Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr maeqhu paw cantae ghae kar-eu. Teubaqda nae nuima huiq-eu jeq tiq ghaq tirghaq, cae cawq cawq-eu jeq tiq ghaq tirghaq, myavnav-eu jeq ya byaerdzae yaf jir mae. Heudeuq byaerdzae yaf jir-awr nae hawr-eu maeqhu paw Miqyaer-euq maeqnan caw tae ghaenya-eu mae. Miqyaer-euq maeqnan caw tae-awr, Miqyaer-euq saevdzeuf yabi anrlar-euq mae. 2 Beqtuvluv yawhuiq 1 yawnyir 4, 11, yawhuiq 1 yawnyir 4 hawr-eu 11-anr hawsher. Khoerlof-aer mrnaeq laf-euq lafkhoer, aqyawf nae aqdui-anr bif ma laer sarjax dzaqtaq-euq huiqdui poeqdui dui-eu lafsawq aqdui-anr biflaf-euq mae. Lafsawq khoerdeuq-aq, mirtsaq khoertav jav-eu shiqshaq jir-euq nuikhanr baqdanae, luq-ir ser-ir-eu jeq-anr nawmaf buq-ir law-ir-awr, Miqyaer-euq yawdaef daef-eu jeq-anr nawmaf biza-eu gharduq biflaf-eu lafsawq pyeuf-eu mae. Khoermirnae, nawmaf laejae duidui-eu lafkhoer jan-eu jeq khoertav muiq-eu jaq-eu jeq bi lanqlar-awr, muiq-eu jaq-eu jeq khoertav yaqsiq tsawrganr bi lanqlar-awr, yaqsiq tsawrganr khoertav yawqha-euq nuima-anr ghaqler nya-eu jeq bi lanqlar-awr, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu jeq khoertav daqtser ovtser-eu jeq bi lanqlar-awr, daqtser ovtser-eu jeq khoertav Miqyaer-anr yawzeu baw-eu jeq bi lanqlar-awr, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu jeq khoertav Kalizaq cawqcawq gaq-eu jeq bi lanqlar-awr, Kalizaq cawqcawq gaq-eu jeq khoertav ghoer-eu gaq-eu jeq bi lanqlar-awq. Heudeuq-aq, nawmaf loqdui dui-eu jeq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf heulof-aer tiqbyan tiqlof narhaq geuf-eu lafkhoer, gardanr tsoeq-eu tsawrhaq pyeuflar-awr, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr nawmaf siqnya-eu jeq byan dzaeqlar taef-a. Aerkhawf, heudeuq maqanr-eu tsawrhaq myavnuiv maqhaw mawrnya-aer jeular ngae, aqyawfmaf nae mr yaf-euq iqbax deuq-anr tsiqshawr naeq ghaq-euq garkawv ngae jir taef-a. Khoermirnae, aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, Miqyaer nae nawmaf-anr kur-awr, tserdov naeqlaf-eu jeq-anr aqmyanluf zifdan ni tuvtaeq taqnya ni, yawkhav khav-aer laejae-awq. Khoerlof-aer mr nar, nawmaf jan-eu jeq-anr tiqjawr-iq maqbyaerdzae-a. Khoerlof-aer mr-eu lafkhoer, aqdui-anr kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur Kali-euq mqmaq maqbyav zarzir uvlanr-eu mirkhanq lafkhoer uvler-eu aqkawq-aq, nawmaf tiqbyan tiqlof ya taef-a laer ghaqkhaer Beqtuvluv nae aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq-euq miqsawr yaq hawr-eu khaqdzerzaq-euq garkawv-aq, khaqdzerzaq deuq miqzaq-anr gaq-awr, miqzaq deuq khawf khaqdzerzaq-anr yagaq mae. Gaq-eu lafkhoer daefzir yalawr naeq peuq mae. Garkawv heu-aq, miqzaq khawr-eu yozaq-anr taef-aer aermawf-eu maqngeur-a. Kali khawr-eu Kalizaq armur-anr khawf aermawf-eu mae. Yeqsur Kali-aq, khaqdzerzaq-anr dur-awr, Kalizaq armur-aq, miqzaq-anr dur-eu mae. Pirlirpiv yawhuiq 2 yawnyir 5, 11, yawhuiq 2 yawnyir 5, 11-anr hawsher. Yeqsur Kali lof-aer nuima taq-awq. Aqyawf Miqyaer-anr dur-eu khawf, Miqyaer naeq-aer tiqkawv lof-aer ma laer yawqhar yawqha maqtsaq geuf-a. Dawqtawvluf byaerdzae yaq jir-awr, yaqkhav tiq ghaq lof-aer oe-awr, tsawrhaq lof-aer daefle-euq mae. Yawqha-anr taqnyir duidui-awr, lafyaq khoertav shirgar keuvni Miqyaer-euq aerdawq-anr narhaq-eu mae. Khoermirnae, Miqyaer aqyawf-anr huiqdui dui-eu tsawrmyanr bif-awr, gordui dui gar ciqnuir naeq-euq mae. Mqmir khawr-eu mir-ov keuvni pawqtsuif pawqdmq dawqtawvluf pawqdmq dmq-awr, Yeqsur-euq tsawrmyanr-anr ciqhuiq taef-a. Aqda Miqyaer khanqsaer javni Yeqsur Kali Sanqpaq mae laer maeqluf khar tsof-eu gur taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq dawq-anr sarjax dzaqtaq-awr daef-awq. Miqyaer-aq, sarjax yif-eu Miqyaer mae. Miqyaer aer-eu, gawqjawq gawqdur deuq byav-ir khawf, ngar nawmaf-anr gaq-eu jeq maqbi byov-ir. Tsaqler joerler-eu ngaq-euq sarjax dawq, mqmaq maqbyav yarzir bif-iq ma laer, aqdui-anr gaq-eu Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Ardanqbae-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 15, yawhuiq 3 yawnyir 15 lafkhoer-eu, heu-aq, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu bawqtov mae. Nawr hawr-eu zaqmiqzaq nawnyaf yawkaq tiq ghaq tirghaq muirni ngar janr ma. Aqyawf-euq zaqdeuq hawr-eu nawq-euq zaqdeuq aqmyanluf, mq hawr-eu mirkeu maqbyov-ir nmr kaq keuvni muir taef-a. Zaqmiqzaq heughaq-euq zaqdeuq nawq-euq uqduq nawq pyaev-awr, nawr aqyawfmaf-euq aqkuir kuirnuiq-anr tov taef-a laer aernaeq-eu mae. Heu-aq, Miqyaer nae Erbav-anr murya-euq arlawr khoermawr-anr aernaeq-eu mae. Teumirnae, naef Saqdaq pyeuf-eu arlawr khoermawr-euq uqduq-anr bi nawq pyaevni Kali bidaef le-euq mae. Teumirnae, Kali daefle-awr kamq shir-awr ghofdaef lar ngae, naef Saqdaq-euq uqduq nawq pyaev-euq mirnae, aqdui Yeqsur Kali-anr ghoe-awr jan nar, maqya cawv-ir-eu uqtaf, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq ya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq-eu deuq noeqtaq ma lor. Aqjeq jeq yagaq te. Kalizaq-euq miqsawr zaq hawr-eu khaqdzerzaq-euq garkawv mae. Kalizaq-euq miqsawr zaq hawr-eu khaqdzerzaq aqjox-aer yadaef-awr, aqjox-aer yamr ta. Yawqha-euq yawqjir nymrjir-anr yawmuiq-aer uvlanr nya-awr, miqsawr zaq deuq-anr yawtsaq yawdawr jeq mrnya larni maeqnaeq nya-eu khaqdzerzaq tiq ghaq yapyeuf mae laer aer-eu mae. Yawqjir nymrjir pyeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq-a, Kali khawr-eu Kalizaq armur mae. Yeqsur Kali-aq, Kalizaq armur-euq khaqdzerzaq pyeuf mae. Kalizaq armur-aq, Kali-euq miqsawr zaq-anr dur-eu mae. Teumirnae, Jarlif lafkhoer aer-eu, Kali-aq, Kalizaq armur-euq uqduq pyeuf-awr, Kalizaq armur-aq, Kali-euq ghawrmawr mae laer aer-eu mirnae, ghawrmawr lafkhoer arsaer ghawqmyani tsof-eu lof-aer, arsaer khoerdeuq yawqjir nymrjir-euq lafkhoer jawr-eu aqbur aqli deuq pyeuf-eu mae. Heu-aq, Kalizaq tiq ghaq sair tiq ghaq pyeuf-eu mae. Teumirnae, Kalizaq armur lafkhoer jawr-eu yawqghaq navluf Miqyaer-anr gaq-awr, Miqyaer gar mr-eu tsaq mae. Miqyaer dawq narhaq-awr, yawqha-euq lafkhoer Miqyaer yawsanr tiqbyan ni bijawr-awr, Miqyaer gharduq arsiq bisiq le-awq. Shaqzanq keuvle-awr, ngaq-euq saqlaq ghaq baq lar. Shaqzanq keuvle-awr, ngaq-euq nuima cawq lar. Ciqcurni heugar ngar nawq dawqluf-eu ma. Nawr oe-awr nae ngaq-anr cawba laf gar. Nawq ngaq-euq gharduq-anr gawrjawr uqduq-anr yawnya lar. Nawq ngaq-euq gharduq-anr lavshar irluf-anr ghaqle. Ghaqkhav lar, ngaq nae nawr jawrluf mirnae, nawq ngaq-anr gharduq-awr ngaq-euq huqjeq byovjir. Yawdaef daef-eu yawqghaq navluf yashaq taef-a. Nuima shaqzanq yawqghaq navluf baw taef-a. Aerkhawf ni nawr ngar-euq daefzir-anr gheurtuq lar. Maqpar guv ma, arnavni yashaq haw. Nawq ngaq-anr gharduq-awr gawrjawr janluf mirnae, maqngar-eu tur-awr ngar-euq uqjeq byovjeq. Nawr ngaq-anr ghartur-awr gawrjawr uqduq-anr yawnya laf. Nawr ngaq-anr ghartur-awr lavshar irluf-anr ghaqler. Ghaqkhav lar ngar nae nawr jawrluf mirnae, nawr ngaq-anr ghartur-awr ngaq-euq uqjeq byovjeq. Nawr ngaq-anr ghartur-awr gawrjawr uqduq-anr yawnya laf. Nawr ngaq-anr ghartur-awr lavshar irluf-anr ghaqler. Ngar ghaqkhav ngar nae nawr jawrluf mirnae, maqngar-eu tur-awr ngaq-euq uqjeq byovjeq. Nawr ngaq-anr ghartur-awr ngaq-euq uqjeq byovjeq. Nymr aqyawf sarkaq paqlaq luf-awr, yawhaiq yawdoer deuq yaqlar luf ngae, zaqguq-eu daefzir gardanr coeni, muiq-eu jaq-eu daefzir pyeufni, Miqyaer-euq dawq maqsar nya, tsawrtae hawr-eu yawq, yawhaiq yawdoer baoq deuq nae taqbi uvlanr lawr, zaqguq deuq-or. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.